Tlun men cu ol tuk, kan tlung ding ih kan nunnak a him lo ding. Sekan tla kan tlung ding ih bom an pal ding ih an ke kiak ding maw, an thi ding maw, a sekan lawng khal si lo. Hinah Vaphai ah, Vutbuak ah, Nanchawng ah, Pinkhungci ah, Pilawta ah, khati kha kan si thluh tikah himi pawl bom hi thenhlim thluh ta ṭul. Curuangah do awknak ihsi ih a rah suahmi ih kan tonmi cu mipi do awknak ih a tel lomi, khuitawk lam, khuitawk lam khal ih ṭang lomi pawl in an tuar. Kan fate sualnak nei lo pawl in an tuar tikah a hmaisa bik ahcun Chinmi vialte umnak tal ah a si awle Falam, kan Chinmi minung mal takte kan si, himi te tal hi cu rem aw thei seh, lungrual tein hna ṭuan tlang thei seh. Cule kan a hleice in kan Lairawn khuamal takte kan si. Himi pawl tla hi mipi hrang ruat in lungrual tein kan um a si ahcun, kanmai Laimi thotho meithal kai hrekkhat maw, cun cozah lam in si maw, a phunphun ihsin kan lung a rual na na ih thinlung hmuah te hna kan ṭuan a si ahcun, harsatnak tampi cu kan paltlang ke, khua le tlang tampi tuahṭhatnak kan hmang thei ko ding tiin kei cu ka ruat. Pu, kan cozah maw kan ti ding, Pu Min Aung Hlaing ih cozah ih ni 100 sungah tla hin remdaihnak, peace, khami tla hi thupi zet in a ruat ti. Tu EAOs pawl thawn peace tuah ding. Cun a dangdang pawl thawn tla cang thei le cu an tuah le tum ko ding a bang. Asinain ni 100 sungah cun mi EAOs pawl thawn tuah ding ti kha a si vingvo ih kannih kha cu ziang ka ti ding. Tu Pu Min Aung Hlaing ih timi ni 100 sung ih EAOs pawl thawn peace timi cu a si thei lo hmanah tu na bial sungah khin hriamkai tla cu an tam ve zet ih ti. A phunphun an si ṭheh. Cumi sungah teh remdaihnak deuh in ziangtivek hi a um thei pei pakhatnak. Cun kan Laimi sungah hi teh remdaihnak lam thawn pehpar awk deuh in ziangtin ke kan kar thei pei. Peace timi lam hoi deuh in ti, ziangtin ke kan kar thei deuh pei timi nangmah in na thinlung umdan te malte in sim thei awla tiah. Si, remdaihnak cu a ṭul tuk ih Pathian ih duhmi khal a si, mipi kan ṭul bikmi khal a si. Asinain tuni tiang hi cu remnak um sehla cu a dai ding ih remnak um lo ruangah a dai lo ah ngai sehla, remdaihnak kan ti cun rem awk hmaisak kha a ṭul ding ih, rem awknak kan neih cun huat awknak kha a reh hmaisak a ṭul ding ih, cumi pawl ding cun ziangkhal in mipi lungrual tak ih kan umkhawm a ṭul ding ih, kan lung a rual phot a ṭul. Kan lung a rual a ṭul ih, kan lung a rual ding ih hna kan ṭuan tlang ding, kan zate in. Cumi cu a pakhatnak kan ṭul bikmi si tiin ka hmu. Cule cumi lo hi cu remdaihnak dang tu ih kah awknak le ziangmaw hi cu tu ih rambuai thuhla hi cu kannih ih kan ti thei ban cin tawk lenglam ih ta tla kha tampi a um ih ruangah kan rel vivo a si le cu kanmai ruahnak le kanmai idea lawng rel ah kan cang ding. Cun kan rel theimi tla a mal zet ih a hmaisa bik ahcun Chinmi vialte umnak tal ah a si awle Falam, kan Chinmi minung mal takte kan si, himi te tal hi cu rem aw thei seh, lungrual tein hna ṭuan tlang thei seh. Cule kan a hleice in kan Lairawn khuamal takte kan si. Himi pawl tla hi mipi hrang ruat in lungrual tein kan um a si ahcun, kanmai Laimi thotho meithal kai hrekkhat maw, cun cozah lam in si maw, a phunphun ihsin kan lung a rual na na ih thinlung hmuah te hna kan ṭuan a si ahcun, harsatnak tampi cu kan paltlang ke, khua le tlang tampi tuahṭhatnak kan hmang thei ko ding tiin kei cu ka ruat. Himi tundin salnak kan ti pei cu ti. Na bial a simi Lairawn khua pawl, na bial lawng hman si lo, nangmah na khua rori hman kha a kangral ṭheh ti. Vutcam ah cang ṭheh, cun hmun dangdang, Lairawn hmun dangdang tla kangmi tam zet. Himi kha tundin sal hi cu a ṭul zet tiin na ruat ko ding ka zum. Himi kha nangmah ih priority zet na ruatmi tla cu a si men ding. Himi thawn pehpar awk in hi policy maw kan ti ding, ziang vekin tumtahnak ti vek hi teh nan nei maw? Tundin salnak thawn pehpar awk in ti. Ziangtin kan tumtahnak nan nei si le, ziangtin kan tunding sal ding ih phase tete nan nei maw? Tuhnu kum khat ah ziangtin kan ti ding, tuhnu kum hnih ah ti vek, kha vek tumtahnak a um pang maw ti kha lo sut ka duh, lungawi. Himi ka run cu, ka rak cuhnak hi kan raltlan pawl, keimah khal Kalaymyo sung ihsin raltlan hmaisa bik ka si. Kalaymyo hmuahhmuah, Natchawng lam pawl hnak khal ih raltlan hmaisa bik. 2021 March thla ah kei ral ka tlan zo. Cuihsin tuihni tiangah ka inn ka hlum thei nawn lo zo. Curuangah keimah vek ih ṭap le ai hram ih khuasa ringring ka miphunpi pawl ziangtin kan khua le kan tlang kan tlung thei ding timi hi cu nitin ka ruat ti sehla sual lo men thei. Cucu ka ngai thupi bikmi si. Cu lawng hman si loin tuihnuah kan khua kan tlung thei ke maw? Ziangtikah ha kan tlung thei ding? Kanmah ih khua lo khuadang khal nitin in sut ding. Tu Khampat lam khal siseh in sut zo. Cumi hrangah hin ziangtin ha kan ti ding ti hi kan ruat ih, kanmah lawng si loin, Kali seh vel lawng si loin, hmun dang khal seh, Tamu lam khalah siseh, cuihsin hinah Taze lam khalah seh, Chawng-U lam khalah seh, Dipeyin, Ayaraw ti pawl khalah seh, cu hlir hi tu hi kan ram ih kan buaipimi si. A hleice in Kawlram ah a kang tam biknak hi Sagaing ramṭhen hi si. Ralbuainak bik khal a si tikah hnaṭuan dan khal tampi a harsatnak tampi a um. Asinain cumi lak ihsin ziangtin ha kan ti ding ti tikah Pyidaungsu ah hmaisa bik kan thlen a ṭul. Himi pawl tu hlah maw? Pyidaungsu ihsin, hitin a rak ṭum vivo hi kanmah ih kan khua lakah a tlun men kha cu ol tuk. Tlun men cu ol tuk. Kan tlung ding ih kan nunnak a him lo ding. Sekan tla kan tlung ding ih bom an pal ding ih an ke kiak ding maw? An thi ding maw? A sekan lawng khal si lo. Hinah Vaphai ah, Vutbuak ah, Nanchawng ah, Pinkungci ah, Pyidawtha ah, khati kha kan si thluh tikah himi pawl bom hi thenhlim thluh ta tu. Curuangah doawknak ihsi ih a rah suahmi ih kan tonmi cu mipi doawknak ih a tel lomi, khuitawk lam, khuitawk lam khal ih ṭang lomi pawl in an tuar. Kan fate sualnak nei lo pawl in an tuar tikah rawngbawltu pastor le kan pi le kan pu zingtin biakinn ih thlacam ringringtu pitar putar pawl hin an tuar hleice cuang. Cutikah himi thilri dingah cun, ti dingah cun ralkap kha ṭul lo. Lehlam lehlam ralkap pawl kha hmaisa bik ah remnak um seh. Remnak a um hnuah cun bom khal cu a thenhlimtu pawl in an thenhlim leh thei mai ko. Asinain daihnak le remnak a um lo a si ahcun mipi tlun a theih khal a si len, tlun theih ti lawng ih vung tlun ringawt kha cu thi ding ih vung tlun kha si. Cumi cu a har bikmi thil pakhat si. Himi ding hrangah cun mipi kan zate in lungrual te kan ṭankhawm a ṭul. Kan zate in thinlung hmuh aw tein huatnak um lo tein remdaihnak pakhatnak ah kan nei thei a ṭul sin ka hmu bik kei cun maw? Sinain keimah ih ruahdan cu si. Lungawi.